Damai di batana somurung sian salu naroha ima na mangaramoti ati-ati do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas matu hita salutna. Damang lu denang lu kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ada orang sopina tariason hata di bata tuhita di minggu jubilate di apalatikion. Jumulo mau pedadap kami diri nami. Asa tutu buhita lamar sedadan di bagasan holong. Jolo senitik sanggar baik kurungan jolo senitik marga asa binoto partuturan. Songon naung tebegin nakaningan namangenang siantik tengni huriata imahami padita Daniel Sinaga jala nunga marhasohotan dia mau kanak boru unang pula bereng-bereng sudah menikah sudah laku itu nawala pami jalan mangalap kami marsiala apa kami buru nirejai buru huta barat dua dope di bahasa debata di hamidak danak tanggal kamu asataba 5 pitu 10 sada amin ima kelas 2 SMA do kelas sada SMA je buru nirejai di sodo dia yang paling bagak ibarat kamu di son. Dia udah nyaman sidanya. Mak nak pakai baju pink. Mok kan mak subur rupanya tuh. Hupuding. Ima buruni raja dah bah. Ate jala Hami Rosian HKBP Pagar Beringin Resort Pagar Beringin Distrik 2 Selidung ima Silakitang. Jadi molo lau hamu tu dopa tarutung sebelum dapat tarutung sebelum dapat air panas ima Silakitang ima na memproduksi maeng kacang siobuk hidupan kebiarong kacang siobuk izul-izul kan ngaitur hamu tahe danggope unang hulit dah tuor. Jadi dia mau manginang rohami tu 2 ton rabdo pungan ama huriata. Ubah kami rabdo pungan ketepatan pungan ama program di bagasan 1 tahun 2 hari mami patu paun kunjungan gereja. Laos ala memang situasi kondisi huriata duko masa gempa bumi da baruon di Tarutung berdampak donang turiata nang tarlumobi terutama manginang sampai sedarion nunga 28 tahun jong uriata dangan ngope bagas huria ido uban marhite kunjungan ama las rohami itu son mangibatiamu mulai atema di amang padita nababan songon padita resort dot amang padita manurung fungsional songoni inang bibel pro boru siaturi naung bekerja sama do rapdongan parado saluhuna manjakok kami tarlumobi hamu ruas ni huria ido bana rohami amanginang tu 2 tahun mabuan misi kunjungan kasih Uhud membuat misi laho Paulion bagas huriata nadong di Pagar Beringin sarupa prumnas do kami pedisaan warnai prumnas Pagar Beringin di son prumnas helpe iya itu sarupa prumnas maeta nu ngamar satu kita mau didokon prumnas ima anas kondisi dok sekalian nami alai tabudu pia mau manginang hamu 100 kakak mau kami disaan 100 onom kakama 2 do huria resort Pagar Beringin saya tu Immanuel hausia saya Holan ono 16 kakadui jadi sabungan 100 onom
Alai saras onomi dang sude diluati walu kakado na arong diluati. Je ulan walu kakado hami. Sisane ima di diaspora arong di namaragami. Ido ban molope otik jumlah nami puan aman arawi memang ido keadaan di sana. Ido hami alani lasma rohamuna di parsauratan uluna dengganon. Bui manok kita musim marsirari anak kadamang udah nangate dua kadongan saluna nang akadongan paraledo alani sah matabi sian saluna paraledo nang rua senuriata HKBP pagar beringin tuhamu horas ma di hamu saluna hatani de mata nagabe jamita di minggu jubilate dia palatekion di uriata iman nenek sian panurirang Hezekiel 34 memuka mesen ayat 10 sada sakro di ayat 10 onom ujama tuhita akadamang udainang tapayu ma di bagasan rohata songono maidok disi ai songono dohata ni Tuhan Jehovah ida ma au apalah au sadiri uso sogot di biru-biruku jala dulu aku nasida songon pangalului ni parmandi punganna di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama paribana suang songoni au mengalului biru-biruku sugut jala paluoku nasida sian salut inganan parseran nasida uju di ari obun do haulumon maripo ipot jala au menunggion nasida ruar sian aka bangso do papunguan nasida sian aka luat asabuan nasida mula tutano nasida las au marmahan nasida di atas ni aka duluk Israel di bagasan aka rura do di bagasan salut parmianan di tanah on di japan apalana lomak au marmahan nasida jala di atas dulu aka natibu di Israel parudapan nasida di sima mangulun nasida di parudama nadenggan jala japalan apalan alomak japalan di atas ni aka dulu ni Israel awasat diri pamarman biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah lulu aku ma namakui jala mulak bonoku nartar depari jala letaku do na mabugangi jala pargogoku do namar saiti alai anggo namok moki do nagogoi siaponoku do awsa diri tahe marmasa hite uhum ido yanggo sahatma damang do ina do kadongan nahin olongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong padua nama do songonon seperti anak ayam kehilangan induknya nenek seperti anak ayam kehilangan induknya songon dia do molo anak ayam kehilangan induknya luar biasa songoni manang bangsa Israel songoni mah situasi bangsa Israel hati-hati HP sasitongna nunga dibabangkit nunga di pasu-pasu debata dibangkit dipilit debata nagabe panguhum nagabe raja panggonggomi nagabe malim nagabe panurirang tu bangsoi laho marmani saluna bangso debatai ale ana terjadi songon panguhum songon nasida uluan manang raja tang di ulaun-ulaunna ada ulaun ni raja memberikan rasa aman nyaman dan mensejahterakan jadi memberikan jaminan itu rasa aman nyaman mensejahterakan ida ulaun ni panggonggom ada dang di ulaun raja Israeli daong jujuk duna sida holan mamikiri dirina dok kolehana
Olan patuduhan power nasabing menyiksa rakyat untuk kesenangan pribadi. Gebe lupa nasida tu debata. Imana masa. Suang songoni akamalim di pabangkit debata malim lao marmani saluna biru-biru nai ima bangso Israeli ale adi ulau nasida daulah di bagas joroi nasida daulah paimaon akapelian situ tungoni nasida daulah majalo akapelian ini nasida saping dang parduri nasida di paranggoluan ni ruasi dang di hari kota nasida songo dia lau pabakiton songo dia lau menggerakkan memotivasi membangkitkan dan menjadikan jemaat itu bertumbuh dan berbuah di bagasan aporsono daung di ulau nasida ima dia kamalim suang songoni nang dia ke panurirang bahkan gabe tumbuh aka panunirang pargagap daholan lao menyenangkan suara panggonggomi kaningan suara raja menyenangkan hati raja nasida holan mencari muka kepada raja mengatakan dang pola buah kita amat dohita di pasu-pasu debata dohita raja nami reja do wakil ne debata reja do padopah ne debata dihami jolmaon dang peluang dohita dang mungkin tergesip kita dang mungkin medebu kita dang mungkin inanasida dang ramotan dohita pasu-pasun debata dohita sai inna aka panurirang pargapi untuk menyenangkan hati raja. Apa yang terjadi? Raja tidak diingatkan akan panggilannya. Lebih lupa. Ima ala nido ubana manginang ala panggonggomi songoni melimna pesongoni nang panurang pesongoni sursar hancur kacau belum tang adong be pemimpin lau mabuan nasida tu japalan nalomak lau mabuan nasida tu ae nasonang tang adong be ala nido gabe magoma gabe lilu ma bangsoi di ulama marlomo-lomo bahkan itinggalon itu dalot debata gabe terbuang manasida tu Babel terbuang ma bangsoi tu Babel amangena dung terbuang nasida tu Babel baru manasida songon namangena nai ma di bagasan ronang pikiran nasida pangalau sun nasida nasailaun marudupod debata disima baru nasida jojo hidup banyak kaningan dido Jahoba marmahan bangsona son topik mingguta Jahoba marmahan bangsona hidup banidok nakaningan dia sapu sadai ida ma'au apala au sadiri uso sogot di biru-biru ku jalan dulu waku nasida gebe debata Jahoba sadiri ma langsung marmahane bangsona aladang bui be nakaningan panggonggome melim doho panurirang dangbe debatama alanido debatama hadir yuno songon debatana mangolu nasitong na tutu nampe nang terbuang nasi dangan beharapan namangenang ketepatan hati-hati bangso Babeli bangso penguasa di Portibion songon Amerika songon imana sida ujui kerajaan dik Dayak tangadong na berani mangalohian tangadong idoban di ida bangsa Israel bahwa mereka sepertinya tidak lagi punya harapan. Siapa lagi yang bisa membebaskan mereka dari perbudakan, dari kematian? Siapa hatubenu ni halak Babel yang memaksa mereka kerja terus kerja tanpa diberikan upah dan juga makanan yang memadai.
marsikur manarita nasida. Tangis-tangis manasida jauh-jauh maise nama. Alanido Roma de bata marhite panuranga Hesekiel pabueon tu nasida. Paingoton nasida di pangalawsang nasida nasailaon. Paingoton saluna kapanggongomi akapanuirang nang akamalim satu tu mula ma. Tu debata satu tu di ulama panjone songon parman nang itu tu debata tu akabir biruna itu ban di padaro debata ma songon dia debata songon parman na burjui dipakai ibana ma Raja Kores laho babuan ruar bangsoi sian parhatubano Babel. Raja Persia naso manada debata naso makapusi debata jauban alai di padaro debata gugu wasona ipake bene della tutu dengamma gabe mula manasida las odo secara eskatologis na manginang pabueon songon debata namar mahani biru-biruna imahita zolma iman namar hita ibana sadiri do narotu portibion gabe parmana burjutu hita marhite Yesus Kristus ido bani do Yesus audo parmana burjui ibada do parmana burjui namar mahani hita songon dia do tadane parmana burjui itu atta Yesus di pataron Yesus do dia mah manginang berbeda do marmahani biru-biru di hitaun do di tanah Israel Palestina dang sarupa dang dos molo di Palestina Israelan biru-biruna ikon di jolo do manginang di puri ma biru-birui diuto ma bugas ni parmanai di jolo ma parmahani di puri ma biru-biruna tuko do gede batahi i tangan nih parmahani. Kenapa? Karena iklim. Kenapa? Karena situasi kondisi alam. Di sana gunung pasir, pasir gurun. Nagudangan ancaman amang belum cuaca. Olo topu-topu ro alugu nama kacang. Badai pasir. Olo topu-topu pasir hisap adonggui jeratane belum binatang buas belum ait naswadong belum lagi dang adong disi rumput jarang alani do parman ikut dibutuh do ikut dikuasai do lapangan ikut dibutuh jalan mampu pasang badan di jolo melindungi sude biru-biru naik ikoni bena do benteng pertama dan terutama mengempang sudi nalau mangawo biru-birui imana di patari daun Yesus ido ban guarta mangenang sinuaeng Kristen siuto Yesus imeta Kristen mangyuto Yesus hala ita ma biru-biruna na di parmahane Yesus. Nang mago do hita manang alane dosa. Nga mago yak kita. Alai dilului do namagui. Ye bingo. Yuweti do. Dibalut luka kita itu dia balut ia bing yopai vena do hita. Dia pulihkan kembali disesa dosa tak dibayar lunas utang tan dipalua sian rante perhatubanon gebe anak haloman mahitan wae di bagasan Kristus Yesus parcabar dia rajaun alania mengenang do kadongan na hinolongan di bagasa tuata Yesus Kristus molodung songone atong mana ikon ulauta
Na ikon ulo ta manginang ikon tabatari daun mahita tutup naung di parmahani de bata. Ala hidup malau naung di parmahani de bata hitam. Nunga di pasak de bata aka tonan nai tu hita ganu. Martona bidu hito na manginang. Adong masongon kepala rumah tangga suami. Gabe parmahani bena di bata songon kepala rumah tangga aulona aka amata nunga di ulau tai mana ngadau ngaboha ai sikka ni Kristus do amai tonan na kaningan na tului do di tengah-tengah rumah tanggana songon raja pemimpin kepala songon melim nang songon panuriran na telur do ulauna manca motor rumah tanggana nunga di ulaun amai unang-unang gudang amadang iboto ulauna daholan raja ida di boto kepala au kepala asal perintah au kepala otoriter au kepala ikon imana nasonang ikon imana nasonang nakuboto najul songon idu ate gudang nguben akan tutua nami di son aka pralansia do lansia itu ya kena julu kan ikon jumulu do amung temangan itu kan baru matu tu anak nah itu kan dia na terbaik molo jagal ikon jumulu na terbaik itu amungi kan itu baru matu hita ya do na julu tong ikon jumulu matu bapak tai harus yang terbaik. Kalau makan daging ayam, wah mana yang paling bagus, mana kesukaannya ikon itu habis. Baru akan pas nama tua kaya nakona, gua neima, nazulu dah, langdang besongone. Imana jolo, powerful do, amai alai dupa ibana dakolan di reja ulona, di kepala ulona, di hamalimon ulona tong, song melim ibana. Ikon ibana do nama buan nama nguluhon peribadatan nama buan manada keluarga manada de bata songo dia do marsaro de bata songo dia do martangiang songo dia do majanatan de bata songo dia di bagasa membangun komunikasi yang baik kepada Tuhan beribadah melakukan segala sesuatu yang berkenan bagi Tuhan nunga di ulaun sodotong ibana. Nah gudang tong asal perintah mana? Gudang nuai keamai dibuan hinatana digoceng alai sa digarbangi imana mulak itu kan? Hinatana mar minggu imana main mar minggu narana ngadulan nak daun dang yulo ko ulammu. Ikon amai itu yang lebih bertuhan dari siapapun di rumah tangga itu. Alaibana malim, alaibana panurira. Di rumah tanggai. Ikon ibana nama boto hatan de bata. Nama katidakoni jalan na patariasoni mengajaroni mancamotoni tu saluna sudutna poso pinoparna peparanna nang inatana. Nua diulauni mana tahu. Itu kan. Nah gudang gua kamatahun wae molo mar minggu her kapal selam tikitar didi mar minggu baru lonong muse baru tiki malua anak-anak mar minggu baru lonong muse baru tiki Natal mar minggu IP ala dilian liturgi itu kan mar minggu me baru lonong jadi satahun boyo lono patel tulu heli mar minggu di bagasan tahun. Gimana masa? Apakah kau harap anakmu akan punya kualitas iman? Jangan. Jangan kamu harap apapun. Nang songoni inata. Buanu nga diulang inata. Songon sori pada naburju. Parbaul-baul bulun. Buanu nga diulang ini. Parasiroha bulun. Aka inak. Songon permaisuri.
Ratu penasihat agung pembisik amatana nunga di ulang-ulang ne manang boha bisikan jahat bisikan maut bonaba na terjadi mulut aja akar raja-raja yang mengenang raja-raja Israeli bahasa gabisiga alani inatana jahamu kisah raja-raja akar raja-raja ni Israeli jahamu bahasa gabe hancuri Raja Uzia, Raja Naparjolo, Nabi Yermida de Batarwi. Di masa terakhir pemerintahan Ibana do, di masa Yosia do, terbuang bangsa Israel. Biar mida de Batayat do Ibana, Urjuhian, Martangiang, Holland menikah, ada terjadi. Mak disegai na tanah Ibana, isegai mak. Menikah ibana kawin ibana marumah tangga ibana yalla di muse akan naso menada de bata songon si Salome tong songon ima ibana akhirnya gabe yang tadinya dia melancurkan aka berhala gabe mana pajong jokon aka berhala alani aka gundik nakanengani itu bisikannya bahaya hancur mah itu persigana bahama kainang badai tutu songoni do ita pano manang bisikat ta bisikan ado nababain olo marbeda ya kana maramarangi gudangan alani pengaruh ina do kan daung ate daung amang daung au burju mau lihat itu Tuhan gudang akan amarang ribut Allah harta warisan gono gini segala macam bisikan dari istri bisik bah ho pangan siak kangan lak songoni si petului merudup pokok bah siak kangan dona punasara jaun dang pola ai unang songoni jo ima ira katu sio lo mayalakan hartai sena alangan songoni minatana imana pegai pusing ngai belau imana tong dek ya tu emak dia mah harta bapak itu emak dia mah tolo propat dang songoni bang pakatnya mau nama setong-setong ai tak jauh tolo propat akhirnya martubukan penjara bisikan nakaningan ada lucu dah aku bawa tu enang coba jo mau lo bisikan songoni nah tu apa tanggap jala utak kau pahami aka amai kan ada coba jo bisikan nadingga nih baru ya lo dibisikok kamu tu amatai marminggu dibisikok kamu do kan aneh kan dangolo kan aneh kan mau lo dikok kamu dibisikok kamu marminggu dangolo ale warisani ala boha manginang ala ido ula ni sibolis unang tapasobu mangaraja hita ai songon bebian nama ruang go ibana iki jangon saluna mengenang manata mamereng-mereng hita kapan kau lengah di situ dia masuk alani do ubahan tayengok mai atong ita songon permaisuri pembisik aka masukkan nasihat puda naulima tapasahat tu keluarga tai itu akan nasihat nauli mamangena tapasah dada orang tu keluargai nang suang-suangoni di parsaurata jujur adong songone marsai name kunjungan sian gereja udah sian gereja kunjungan ro mamerang namanya kira marsai Hape Said ni ina tahun sebetulnya Said asam lambung kok. Roma sian gereja masa wah muda nak kubo tu terkumat uta songoni ba bolong bara baida adong songoni dong aku nama si boto do di ula-ula hala boy
Alani songoni gabe porse hancur. Ji songon dia dah. Adong isan na pistar. Happy mana kini sian huri? Huri. Adong isan na malo na pistar tu si maho. Na dong akin nama se tor malum udah ba. Malum. Ima lulu malum ina. Happy sian huri ya doi. Ima sada. Na asing adong musi songoni. Sahih na alani asamura do. Asamura na bongka. Lau kunjungan di bereng. Bahasa eda nyona asamura bongka. Boto dia dah dono aku songol nama saya boto do bongka asamura na amputasi inna. Dipotong kiri, potong kanan mate. Hola mula kamu inatai mate. Bahasa nunga jatuh bama aitor amputasi lu ya teh amusi. Potong sana potong. Abe. Mula kamu dang nasihat di mana stroke. Lo stres. Yang amputasi non, yang amputasi. Abi asamura bro. Alani do pembisi akainai makana odo kekuatan ini nah. Itu kan? Holan disongka kamu amatekan sodo kan? Pakiamu dengga. Lamar mahan. Berita kamu berita ala syroha. Hatani Tuhan. Udah natur, udah nauli, patik edebata. Di bagasan parngoluamuna ido sulau nota. Ido sibenamuna. Gabe para syroha muse bal-bal na bulun akai nain waeng. Koni man waeng. Adong gopi amu songoni amangenang parbol-bol na bulun akai nai. Dakku boto ingo tamu mulu nazulu mulu jabuni alak batak adong gomar celah-celai itu kan adong gomar celah-celah kan jejuk do nazulu aka opung tai opuk kosongoli do pe je adong manang dia da di sisi oni ben oti-oti baru disolop potusi itu kan disolop potusan baru dunan leleng sadetiki biasanya ibana salisa minggu tu onan kan tikitu onan bulan depan manang 3 bulan nai dungi papungi mana ono utikon laut onan itu hor masna itu kan itu orma koronga itu orma golanga tak kiai opung bawa tei tak kiai opungi mangaleoni dang inangi do na jamot oti isipan ibana buru ditahan ibana nang mangan ibana alai dak gabe malean akapinoparna dang makoma nggak mangan nak kaning dah itani bene pangan dang pola ba asal mangan ya anak kokku dang pola amatana mangan anak nama gue mana nggak mau abu tong nak kaning gue perjulo mangan ini tapi dang adong gue pe itani bene ala ibu ya dong simpananna bu ya dong simpananna ima akai natana julu adong gue pe sunahar songoni manang nuaing generasi COD sudah otik-otik CO ya Eda terima kasih Eda lo untuk kusari ini aja ini tas dari Singapura hanya 35.000 beli 2 jadi 50 tuhor Holani terus si patontoni, dang laku be tipi nuang, tipi nami ngamati dah ba. Soyarong be menonton ni be, dang laku be, hempun nama sude. Holani ma terus si patontoni, dang adong be, terus dan tidak mau kalah bersaing. Iberang dengan nai manuor. Na asing merek Gucci anggo mana kon merek Mochi apa igijang boy on igijang dangolo talo o mana masa sinungai dang parma habbe bana dang parbaul na bulu be bana dang parasro na ulibe dang anong mancam motone akayan ako pepe lagi songoni
Karena poson waengon nih daun waengon. Kedung mahasiswa manang dong berkeluarga manang remaja. Cowok menurut standar TikTok, ini sih, ama. Cewek menurut standar TikTok. Cowok yang menurut standar TikTok harus ganteng, kerja, apa, nggak ada itu, nggak ada. Cewek menurut standar TikTok harus begini, cantik, nggak ada itu. Yang ada apa? Kau yang menyempurnakan pasanganmu. Kaulah yang melengkapi dia. Dan balisa, dia yang melengkapi dirimu. Itu makanya disatukan menjadi sempurna. Makanya unang gabi hidup bukan mau melakai anak kotai merasa tanunga tulup lima tulup itu menguli mau menguli mau kesurupan ibana. Ala apa udah ku standarna. Harus begini, harus begitu. Harus begini, harus begitu. Ikon dong ngepek 50 juta. Salib pernah dong. Hei bisa juga gym. Tangan dong, unang. Aka bawa ka songoni do tunggu lu mak terkumpul mak, tunggu lu mak terkumpul. Dang tarpa pungui. Tuan nami, dang bui. Pantang dipangkar doh. Keri juat kateng ngeo pangan. Oke lah. Oh, minum atong, minum dia bayari. Auto sih saya. Nggak ada. Yang perempuan gitu, tunggu lama, tunggu dulu mah. Bentar dulu mah, apa harus begini standar titonya harus cowoknya begini, harus perfeksionis, harus patuh sama dia, harus tunduk sama dia. Ikon solui ajar, biar mida jauh daun, biar mida au, ikonin. Nggak ada itu. Akhirnya umurnya terus lupa ibana. Dia ke remaja, akayana kotai, dang boy tong gabi parmantu dirina, marman dirina, alai bana biru nuain, ikut bodoh mana minimal mampu mengendalikan dirinya sendiri. Bagaimana? Sudahkah dia lakukan? Tidak. Anak-anak sekarang pun begitu. Daku boto daba au nalasar aku nuang mameran si KDM. Boto kamu KDM? Kan lagi viral nuang KDM kan? Kang Dedi nasa songoni do Sumatera Utara garu songoni itu kan karena jauh ke songoni itu iba anak sekarang sudah di paratuban handphone ngotik handphone non wajah di para guru malu aku tarik handphone amang kenapa jangan amang aku tidak bisa hidup tanpa handphone nanti aku mati amang Tuhan nami aku sudah berdosa itu makna makna dan bagaimana mengolah handphone la ucabut handphone sa minggu tahan beroi mana dong sa minggu bang mati doh daung amangena budo mangulu boy amangena kan begitu sikit jangan-jangan di sini pun tadi pertama masuk sudah begitu. Hai guys, ibadah jubilate nai suku dengan nai do jubilati dang boton nai dang Roma dengan nai toru apa itu jubilati na jabirok kok tori posting trek ibadah yang sejuk dan kudus lawak kali pendeta sinaga WK kan parekan lazida Ido manginang nama sa sinuengon kita diperbudak dang bubi kita gabi parmahan. Ala dang bubi mengendalikan diri. Dang bi kita biar mida debata soal bangsa Israel. Dang be adong kemauan dan betul-betul kerinduan di dalam untuk bersekutu dengan Tuhan sudah pudar. Karena apa? Karena tidak ada yang memimpin. Pemimpinnya pun demikian, amunga inunga nang songoni nasing sudah tidak peduli lagi, maka dia pun seperti tadi anak ayam kehilangan induknya. Alania manginang, tengok mai lulu aku mah inna debata nunga dilului hita nuaeng pe tengok mah nunga di bagasan Kristus hita
nang kita kop debata doamu amanginang atau paula mahadiri otai gabe parman maida gabe sititip dangi Kristus maida di bagasan ngolu tahun ta paula ma gabe parman namurju maida songon Yesusi yang bahkan memberikan nyawanya humokop biru-biruna kita apa memberikan nyawa kita untuk biru-biruta, untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk masa depan kita. Asa mertua kita di bagasan Tuhan. Amin. Martang yang maha.